Itukuromba urekeri niuntu bwa thina iu ya sauti, tukathingatira ripoti iu na gukuretera yo kiri nteto ingi cietu cia thaa 3. Tugita na mbere na nteto ingi, nandi thirikari ya kaunti ya Meru niuritue kwigika na kugwata mbaru biewa kiri nthuki mbithi. Bubu ni njira imwe ya kuthiria na kurwa na utumiri bwa mbogita, untu buria bwonekete kwingia mono kiri aana baba. Na undi thirikari itetheretie aciari kinya bo ni boritie kwithirwa bari akui na aana bao na kubataraga bagikura kenda kurwa na mutugo jumuthuku. Marion Karugi nacio tariria. Ya njira imwe ya utiira nthuki mbithi ni ciathurite buru na witonye miang'one ya kinthiguru mono kiri utumiri bwa ndawa cia mbogita. Atongeria mwanya mwanya ni bakuria thirikari ya kaunti ya Meru utiira ni bakwonokia nthuki mbithi ii na ukiria ieo biria batharimi nabio nikenda ukiria muturire jwoo. Bakiaria kiathone kia uruuri bwa iuku ria muyuthi umwe na riitwa Mercy Kendi kuuma Maua. Inya as a county yumba ututethia na studio, na studio ira imba kwithira i very equipped na ina kinya producer, kenda at least aana bara baitu baina talent cio, ntu itwona nthi ingi na inya nthi wee yetu ya Kenya, antu bara baina support na bautetherua bakirita ndwimbo cio na ndwimbo ira ciabandika. Nkiromba thirikari ya county nirikane aandiki ba mauku, nontu aandiki ba mauku ki Meru County itwithira twi very few, lakini kiu ikiewa kiria kiti competition. So nkiromba thirikari yetu itutetherie batu aandiki ba mauku, batwikire inya industry in Meru County, ira tukomba ucemania aandiki ba mauku twakurita iewa bietu. Ni ukaita kara aciari kinya bo bauritwe ni bethirwe bari ritho kiri aana bo, na utiira nibo batetheria ukiria iewa biria benabio, nikenda ba antu ba itumi kiri mwongo. Itukuromba aciari bara baina aana bathiritie cukuru, babatethie kugwatana na baria baina talent ta kina Mercy, nontu guteta na au nturene ukiugaga utikwona ngugi, untu buu butiumba gugutethia. Lakini ukagwatana na baria baina talent na bukurania amwe, talent iria yakumira yakwona kinya capital ya gutuma withirikua ukiona mbeca ciaku. Na bangi baria bakumia baina talent, bona inya atongeria bo ibo support antu baria baina youth, baina talents, bakaumba kwithira bakiwirirua gukuria talent iria cio na ukira na wituria kiri antu batina aibu. Kwa hivyo ni biria nkuromba ka nkubaira nontu ya mutongeria, itwitite kwija na njira inyingi mono cia buria tuumba kuhakikisha tukumenya i talent iriku youth wenzetu benacio, na tubaire itwijite ubatethia na njira ya kubwithia micemanio ya talent search, kenda turikia, tumenya kwona kethira i mwana fulani kana i muntu fulani, muyuthi fulani atharimi na intu kiriku. Muthia ni batarite nthuki mbithi uciebania na ikundi bibie biria biumba kwangaratania uturo bwoo, na buru bekire mono kithomo, nontu nio nkaki njira iria yumba ukiria muturire jwoo, na baka antu bakwirigirwa ni mwongo. Ki encourage my fellow young youth ni baciumie na kuthoma, bateacikumania mantu ya nthiguru ya kunyua bangi, gukuma ki ndawa cia kulevya, na mantu angi jatiagirite, kenda baumba ukinya antu jaa nkinyite. Ni tuku encourage aana bara bai ba nthuki cia ba Mercy, batigane na mantu ja urevi na mantu ja ndawa cia kubathukia, barite ngugi iria ciumba kubatethia, na bakethira bari antu ba faida na arua na ntuku iria ingi ciijite. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Maua, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.